barka no motoma baran nang lek buino borotong ai Shankar Cecilia Mar khano motma baran nang lek buino borotong ai Shankar Cecilia Ngono tuiweyani mangono tuiweyani mukha Uma Berkata ang fate dinai kharang berkata ang fate dinai khar Tipra idol TTAADC hapambai songjak Tipra idol थांनाय बोसोरनि season 1 ताकलाय बोसोरनि season 2 जों इंगै थांमादो नुखा ताइ ताकलाय बोसोर season 2 आव जे किसा मिसा mistake इंगै जे controversy बा social media रगो किसा मिसा troll माने आमरबो जों नुखा किन्तु जों आमनि कक सालिया जों कक सालानाय Tipra idol no तुये जा TTAADC हापंनो बाक्सा बररक बाक्सा लुकुरक जे हिनमानि जे TTAADC हापंबाय songjak Tipra idol faltu ताइ Tipra idol swnamo जों Tiprasa rok tamo Mankha ताइ TTAADC हापंनो बाक्सा बररक hwnmani je mote hai rwkamo mosamungo rang khoros khaya karwi Tiprasa gri bigra nukhungni borokno borokni hamkrai ro chubadi hinui je kok tisawi kok siltajakmani जों tabukfano social media rogo kasifhaimani nugo hwngkhakai kubui da Tipra idol faltu tai kubui da Tipra idol khai जों Tiprasa rok kunu maya hadikai moni tui kok salanai norok nai tongdi ani channel o payasa aw tabukfano जों social media rogo nugo TTAADC hapangno tabukfano Tipra idol songjakmani tui baksa borok hamya comment khalaimani ba troll khalaimani je Tipra idol khai जों tamo Mankha Tipra idol faltu hunui hwngkhakai o kok siltajakmani tui chini TTAADC hapangni CEM chini Purna sar a borokno tamo saka hadikai swkang amo जों khnawi nalayano Tipra idol poilao chaimani swkang goi jotono tamo sinai sajai angui comment khai social media rok sawo je development work khaimeya othoso rwkhamung swngmung ke TTAADC song khairogoi Swrai rokno omo khai tongo nei family rok tongo nei kwbangma allegation rok khainai bi tongo yang oro jaga sani muchugo ICA Department Information Cultural Affairs ICA Department ni samung kha chini culture chini tradition chini rwkhamung chini musuimung chini musamung chini Tiprasa ni je agi ni simi siri city ni simi omo haike phaimani no promote khaimani boni samung si hai je boni phan tongmani no oro jaga si samung ma khainai jotono ang buchina bai dekhnai chanani muchugo je oro jaga ICA ni rang bai oro niwa drinking water facility roimeya lama snawi meya te nini tamo sne nog bu tang meya gari bu pai meya omo o doptor ni gari rok inge omo ICA jehetu boni bangoi chi department sanajak state of nai di boroni kwbangma festival utsav ungo inge omo haike ni chini oro bu ICA department ni ke chini Tiprasa ni rwchanai musuinai musanai borokni culture tradition no जों बाहायके promote खायनाय बोनो सिसों मा सागथारनाय जे Tipra idol o brand bumung mamani pore borok kwbangma India ni je tamo music company rogo borok invite makha audition makha oma haike borok stage makha hasugo kamiwo je jesung tongdi talent ungui tongdi nono seba sini naimba koisa sini ya haichi gechini Tiprasa rok ni bisingo kwbangma rwchawani o talent tongo omo जों bono search khaiwi borono platform donani bagoi o Tipra idol chainjakmani tabo Hinkai norok tabuk sre kai khwnai mankhana TTAADC hapang tamo samani chini CEM sar Purna sar saka je baksa lukuro kok silsamani ba kok tisamani je mote hai rwkhamung mosamungo rang khoros khaya karwi Tiprasa luka hamkrayo
khadi hini je saljangmano bo sawi khwnarwkha je ICN থেকে যে রাং ফাইকেকায় ও রাংনো जों লুকা হামক্রাयो সবাই মায়া মবলতে যে ICN ni রাং ফাইকেকায় আমো rwksamung musamung chini culture no develop khatini no o rangno ma sbanyani hini bo srai srai kai saka amoni bagano bo saka a rangno Tiprasa ni bagui nok tangui rimaya Tiprasa rongno lama tangui rimaya hini bo sawi khwnarwkha tai baksa borok rok kok silsamani je Tipra idol khaiye जों Tiprasa rok tamo mankha amon teke bo saka je Tipra idol khaiye जों tamo mankha जों mankha kami hachuk hachugo tongnai chini Tiprasa kwbangma talented rwksamung kwrwng rokno जों naitugui mankha borok kami hachugui tongui borok bongni talent no phunugui maya borokni twiwi जों mwtwihai kaisa platform ba moncho sramka je ja jagao phaiwi borok talent no hachuk bisingni nokhorwi phaiwi phunuk phainani amtwi hai जों moncho swnamka ba जों bongno naitugui kari mankha hwnwi bo sawi khwnarwkha hwnkai je borok tabuk phaino Tipra idol no faltu Tipra idol swnamwi TTAADC hapang tamo mankha je swngmung twisanai rok omo srai srai utor mankhana hwnwi।